E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow pait ya ki video ha uni u channel. Tæ ynne ka sngi nga em o heini thaw iwa man kam ka Accoland, tæ kwah u pynyoo ya phi. Heini hadien o em kani ka roller coaster, tæ boon bha ki bru kiwa wan pait ki, ki neibhah sñiawsuk bha ki wan kyndeh ki heini thaw. Tæ kwah u pynyoo ya phi chakhmat, tæ len lai chakhmat, yow pynyoo ya phi chakhmat yong kani ka video. Tæ nyngkong u sdang i u pait na ini thaw. Tæ kamwa da yoo phi ha ini thaw da em kani ka dakha wa skit. Kani katu wa man kam cha Accoland hi. Ha Accoland da em hi kam ini rukom tang toh i jooh. Wei da em leh kitæ ki khynnah ya enjoy bha ki wow chong ya katæ ka dakha wa skit. Tæ kamwa da yoo phi ha ini thaw wan da booh ki da ka roller coaster. Tæ ya kani ka roller coaster ymtoh kam kiwi, heini ki khynnah kiwa 12 snem chapoh ym chah ki u chong. Iwa mut ki khynnah 12 snem eh chaneiñ kiwa chah ki u chong ha kani ka roller coaster. Neibhah man ko rap sa i kamtu ma manda chong neitæ daw ki khynnah kiwa dang khian wara tæ ym chah ki u chong, wa tieng ki ya yoh shock. Tæ ha ini thaw wan da booh ki da kini ki kari, kitu kiwa yah khnang ki yow pyn accident khnang. Tæ da booh ki da kini, wei kini sñiawsuk bha, heini leh enjoy bha kini ki khynnah wow ya accident heini. Tæ ye phi u pait chakhmat. Tæ ha ini i thaw wan da booh ki da katu wow lai na um. Tæ ye phi u pait ha ini da phi. Tai da mih kari, da race katu hapoh um. Yow pang bha. Tæ ha ini i thaw wan da booh da katu spadoi. Katu wa ka dang lai ki por dang rah ko cha jrong. Wei speed leh dang speed ko, dang lai ki por nang slem nang speed, wei nang slem nang ko ko cha jrong. Tæ kamwa da yoo phi heini wan kitæ ki khynnah kitæ kiwa sem, toh sem leh kiwa kyrchah kamwa kyrchah rong pink kitæ toh kiwa kreh kam Blai Buddhist kitæ ki khynnah kam ong kam ki bru Blai ki kamtu. Tæ kamwa da yoo phi, kani wan katu wa man kam u prah, namo kam u maleng jied kho, wow peh ya ki kba, nane peh ya ki stait kamtu. Kani leh katu wa suiñ chwa ka dei suiñ, manda kot ko suiñ dep tæ peh ko kitæ ki bru wa em heitæ hapoh. Kani wan katu wa lai bait kam ka rel, dep tæ wa suiñ bait heipor wa lai leh. Tæ kani wan toh katu. Tæ kamwa da yoo phi, neini wan toh ki thaw kyndeh wow chong rapasa, wow chong wow kai hajrong um. Tæ kini ki khynnah toh ki CLA, kiwa khut ki dei ktien Myanmar. Kamwa da dep ong i phi, tynne toh kitu kiwa kreh kam blai. Ki chynrang tæ khut ki phongji, mut ki mong, tæ kynthai wan khut ki CLA. Tæ ynne ka sngi ya enjoy bha ki heini. Tæ heini, ha ini i thaw wan da em ini i thaw sum yong ki khynnah, swimming pool yong ki khynnah. Tæ ni heini wan thaw kyndeh yong ki khynnah hi. Kwah u kyndeh ball lane kwah u kyndeh kam kitu ki sponge leh da booh lut ki heini waroh. Tæ kamwa da yoo phi, ha ini i thaw wan da booh ki katu ka bike yong ki khynnah, katu wow skid dep tæ ku ko chajrong hiar ko chapoh kamtu, tangwa katæ ym pu em wa chong ka. Ha ini i thaw wan da booh ki thaw rwai, lada em kino kino kiwa kwah u rwai, ye ki u rwai ha ini i thaw. Thaw wan da booh i katu ka horror house ka yung ksuid. Tæ yoo ma wa chei tæ chapoh, dep siah o tangwa ym em u chah ki u ring video, heitæ daw ym yoh pynyoo ya phi. Tæ heini toh waroh chapoh chei tæ le waroh toh ki ksuid beit booh ki. Tæ guys, kamwa da yoo phi, kani toh ka kari yong nga. Ini da em ka steering, em ini waroh, man kam ka bicycle, steering tæ kam yong kari tangwa ini wan da pedal wa em kam ka bicycle. အမ ဒါဘာမှ လုပ်စရာ မလိုဘူး။ လုပ်စရာ မလိုဘူးနော်။ Okay. ရပ်တယ်ဆို အစိမ်း လိပ်မှာဆို သွားမှာ။ Tæ guys, da lai kani ka cycle kari o. Wa em steering tangwa heini wan em da kani ka pedal. Tæ kwah u pynyoo ya phi ini sawdong tawiar yong ini thaw. Rong. Tæ da boon bha kitæ ki bru kiwa yasum heitæ. Enjoy bha ki. Tæ neini liang wan, em la kitæ kiwa hakhmat yong nga. Kani wan ka yung ksuid, kawa da dep siah katni tang chah u ring video chei tæ chapoh, neitæ daw ym yoh pynyoo ya phi. Tæ ha ini i thaw da em leh kani ka futsal, wa kiwon kiwon kiwa wan cha ini i thaw kiwa kwah u kyndeh bol, ye u kyndeh bol, manda dep leh ye ki u sum. Tæ ka thaw sum yong ki waheh cheitai em ko, tæ daw pynyoo ya phi chiben.